ꯍꯤꯁꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯍꯤ꯫ Keima Seiminlal Kipgen in Agenda Manipur discussion ar vezosi na bonchauvin lemna ka hin nei in ahi. Achisa July tarik 18 ni in vangset umtah in Kanchipura um Standard Robert Higher Secondary School a simlai chapang class 7 a kai Baby Sana in thina ana toh in, hichi chungchang a hin tu a hin school ho chule school chungchang a boarding kibol ho chule hostel ho hi ipi ti ding ham kholdohna le asunga hi ipi um ham ti hi, ipi ti ding ham hetdoh bena le apha ham phalou ham ti hin, hatah in Manipur sunga hin hui nun lentah bangin ahin no in, hichi chungchang thu a hin tuni a hi i topic ding u i kihoulimna diu chu ahi ahile school children death way forward ti chu school chapang ho thina thei lampi ti chungchang thu a hi kihoulimna ahin nei diu ahi in, hichi kihoulimna ding a hin tunin eiho Impact TV Kuki Channel Studio a guest ni aum in, amasapen in amani chu tahlahna hin nei ing kating. Amasapen in Pu Letkhugin Kipgen, President KSO Ukhrul District, ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna ka hin nei in ahi. Anina in Pu Albert Jamkhulal Milhim, Secretary JCORD NGO Sector, ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna ka hin nei in ahi. Ahile guest teni koma chun kihoulimna chu ana panpai jing u hitin. Amasapen in Pu Letkhugin Kipgen, President KSO Ukhrul District koma chun ana sepai jing ing kating. Pu in as a student body, KSO khat hina, tu sunga hichi Standard Robert Higher Secondary School a hitia class 7 simlai chapang khat iti thi ham, ipi jeh a thi ham, ti hi very mystery khat ahi na. Hichi ahung so jing hi na lunggel dan a ipi na ngaito am, student body khat hina na lunggel dan a thi chungchang thu a hin, hin seipeh uvo. Ama thi akijah jah hin student langa mopo khat hina chun in jong nasatah in phamo kisah lheh in. Ahin bolthei chu akinei pon. Bolthei pen chu ipi ti thi ham ti tua nin question banga chu ei jong hin ipi ti thi ham, itia hostel sunga chu mi hitabang kikhaili um thei ham ti hi kigel khoh pen ahin. Ahin, eima mopohna noi, eima gamsung hilou jeh chun hichan gei chu kibol thei poi. Ahinla hiche hitabang thina hi, igel a le chun hiche hi school, hoilai mun hijongle soh dinga chu deilou umtah thil khat chu ahi ti vang hi, ken jong kaphondoh nomin, chule, a school neite hi ken, nasatah chun themmo vang chu kachan nom pon ahin, themmo channa thei tah khat chu, hostel ahiloule boarding kibolna sunga hitabang thilsoh khat hi ipi vat ham. Boarding warden ho ham, hostel warden ho ham, akoi mopohna pen pa hin, themcha khat hi vetsuina hi lhasam jep ham ti jong hi kakoi nom e. Ahi mama jing in ajeh chu polanga ana thi hile chun na, polang thua um ding ahin, school sunga thi ahi jeh a chu school authority ti taute, school neite, school authority, ruling body ho chu ngoh dinga lha ahin, tutua dinga hiche chu mi jouse focus na pen chu ahin. Ahile, Pu Albert koma, tua kahin sei bang chun school ho hi ngohna in aum in na, tutua hin school body, ruling body ho hi ngohna um in. Ahile chu ahin, evidence vang chu, tutua vang hi ama hi ama ti vang chu akiphong chet nai pon. Ahile nang gel dan a, ipi hinte tia nagel? Thina hi kimamu thei jong hipon. Chule tu khanga modern education system, modern system a jong chu mamu theina jong ahi. Tia chu preventive measures kiti, boarding khat jong chun, ahile school boarding pa jong chun, ama fit le nap, te so to sei le fit le nap neiya thil bol ding ngai. Chule boarding jong chun hiche measurement chu yardstick khat, measurement khat chu neiya. Thil preventive measurement thil khat chu neiya bol ding dan kahe. Ahinla vangsetpi a chu koi tabang khat chu ama macham a thina nomna lungthim jong nei. Chujong chu hi kit na hile tulai education system a chu hiche preventive measurement kiti, preventive learning kiti chu khat chu um ahi ne. Hia hi, NGO sector ho vet dan a chu hile, hiche hi, koi tum jong chu ngoh ding ahipon. Amavang i system u hi ngoh ding ahi. Tulai thinglhang a school tamtah bol a, ahilou le phaicham a jong bol a. A school neipa chun aphat dinga tah chu abol ahi nai. Ahile boarding neipa chu aphat ding tah a bol ding abol ahi nai. Ahivangin dan toh kitoh nam, rule toh kitoh nam, chuteng le act ho toh kitoh nam ti pa hi. Hiche para pa khu copy khat cheh hi anei uva, hiche dungjuiya chu abol uva. Hiche dungjuiya chu amaho natong chu monitor bol a. Vattupna vatchinna chu mipi le, ahilou le student body ho, student organization vattupna le, chuteng le social welfare le nang, ti ho chu anei ngai am tin kagel in. Ahoi mama jingin, vettupna vat jeh hi soh hinte ti chu Pu Albert na kon ahin. Ahile, hiche thilsoh hi eiho phai sunga soh ahin na. Hiche phai sunga soh hi thinglhang langa jong soh lou thei ahipon. Hiche hi tuin Pu Letkhogin Kipgen, President KSO, ama koma ga che kit leu hen. Pu President, KSO student body, student body represent khat hina ahi. Tun thinglhang lang ga ti taute, eiho Churachandpur, Kangpokpi, hitabanga hi school thupi tahtah jong inei uvin na. Building kikam a, aban le student jong 2000, 3000 kai, chule hostel boarding jong mi 200, 300, 400 cheng kium ahi in na. Hitabang school hoa khu, nang lunggel dan a hi, hitabang thilsoh ho hi, tekah bangin khonung le hung um dingin um hen lang hile, itabang preventive measure school ho le authority ho le boarding ruling body ho hin step ala u ngai ham, na lunggel dan in hin seipeh. Pa me. Hiche hi tua nan sei ma banga chu phaicham ahilou le phaisung seh seh a soh ding ahi tina thu hilou hin. A thinglhang a jong chu ichan ham khat ijo chan uva chu boarding jong, hostel jong, hoi tahtah kitup tahtah chu ikoi u hin. Hiche le hin school, ahoilai school chu hiti jongle, school authority ho ti da. Tulai hin school managing board kiti, government a jong umin, chule private a jong umin. Hiche ho hin, hitabang thil hi ahung sona lou dinga bol thei pen dinga kalah hi, mi amo tam ding hi school board in deida hen lang. School board in avetsui thei jabep hi la u hen lang, hinle hin limit khat sem u hen lang. Chule aphat chi dungjuiyin tulai a chu, tuchung hiche Babyson a thina chungchang jong hi, a school mun a chun, hitobang CCTV ho, camera ho bang hin kikoi hen lang hile, tunia hi boina umlou beh a kichai ding ahin na. Aphat chi dungjuiya chu, athinglhang hi jong le hoilai mun chu tulai chu akikhangtou mama ahitah jeh hin, a school mun jouse, not only classroom na, hostel mun, a room, a room jeng ho jong hin, hitobang CCTV ho hi amaho prevent na ding hin kikoipi hen lang chule, pasal boarding hi pasal a um in numei a um in na. Abang khu numei a chu pasal in ga vesui tobang ti ho hi um da hen lang. Pasal a chu pasal in phatah in vesui hen lang. Oja pu jong chu hiche boarding amaho student lah chun geh jeng hen lang. Anumei jong chu tima chun, anumei lah chun, chapang ho lah chun geh jeng hen lang hile, thakhat nin class lah pet le oja u hi thu hi hen lang, adang sea hin thakhat nin loi le pai bang kivop thei jeng hen lang hile, hitobang thilsoh hi um jat ponte ti vang hi katahsan e. Chuchu alangkhat adih e na. Ajeh chu mi 100 ahilouleh 200 chu mi khat in aga loi ding chu iga gel ahile chun hahsa mama e. Ajeh chu insunga bon nu le pan mi khat le ni bon ivet nai le kistudy jou lou ahin na. Chuchu hung dih ding katahsan aumin ahile, ahoi lheh jingin ahile tuin Pu Albert koma chun ga che kit leu hen. Hiche chapang nu thi chungchang ahin, eiho dinga jong hi ipi ti ding ham, mit khahdohna khat jong ti thei ahin na. Hichea hi eiho tua hostel bor ho, ahilouleh boarding hong ho hin, ipi ti ding ham, tutua i context uva i thilbol ho hi, chapang ho hi, ina kona ihin thahdoh a boarding a iga koi jiu chu. Ahile hin hiche boarding a iga koi chapang ho hi, tekah banga chu atamjo hin iga vet dan a hi, ina sei ngai lou jeh a boarding a ga kithahdoh ti tobang na. Ina kisin jou lou jeh a boarding a ga kithahdoh hi atamjo ti ding ahin ahi. Hiche hi pha ham phalou ham? Eitam khat na boarding a chu asei ngai lou jeh a chu boarding a iga thahdoh a thu an ngai lou phat le, a rule ho chu an jui lou phat ahung jam kit le, in langa hon an bolchah kit le, langa an bolchah, chukah chu student khat chu depression na, mental ipi ti da mental illness khat hina chijeh a hitobang hi soh thei dinmun khat jong ahin na. Hiche hi na lunggel dan hin seipeh o. Hiche hi minu mipa le chate kikah ahin. Koitobang khat chun na sei ma, question ahung dan bangin, insunga hi sin jou lou hi teng le boarding a kikoi nom. Boarding a chu ahung phatdoh khat lou tia lunggel a kikoi ahin. Ahinla boarding a koi seh seh a jong chu hung pha ding jong chu ahipon. Chule aphadoh jong chu um in ahi. Chuteng le minu mipan hiche a hi masang khang a, masang khang jep chu lekha sim hi admission ibolpeh a, inu le ipan. Chule school a chu sakhao khat toh lekhabu eisuhto uva, kangaroo toh pencil toh, pen khat toh isol uva le chu inu le ipa hin lekha, kachapa, kachanu hi lekha sim e tia lolhingset na eilah u ahi. Atu khang a chu hiche chu hi kit tapon ahi. Hakhel a kikhel, hakhel a kikhel tan ahi, a standard hi. Hijeh chun hiche standard ahina dinga chu, tu khang a hi oja ho chu oja seh seh ahipon, anu apa ho jong chu oja bulpi pen ahi. Hichu universal teacher ti chu ahilou, professor kiti chu minu mipa kiti. Hijeh chun icha chu eiman phatecha insunga ikivaihop jou a, ahilou le ithunun jou a. Chuteng le ichan jong apa le anu chu jana le ngailutna khat chu ahi a, adeh deh tu khang a hi kigolvoppi ding ahi ti ahi. Icha chu icha hitalou ding, igolpa banga kivoppi ding, igolnu banga kivoppi ding ahi. Hichu aman jong personal a sei, mi lah a seidoh theilou. Ahivang anu le apa koma guh a seidoh thei thil tamtah. A health chungchang hen lang, body structure a khantou dan hen lang, tahsa khantou dan hen lang, alungthim hen lang, chuteng le aloi apai toh akivopna a thilsoh ho hen lang, chule vannoi thil amu ho hita jongle, chuchu anu apa koma hi ngampel a seideina ding relationship pa chu parents hon build up ibol masat u ngai. Hiche chu kisem chai jou teng le chun hiche chu khatvei sem a kichai ding ahipoi, a growth ngai, akhantou kit ngai. Thingphung khan, muchi khan banga chu. Hiti chu chun icha chu khantoupi ding. Chule alit ta khonga, ahilou vale minu mipa hung kiso ta khonga chuche chu khantopi ding. Adeh da minu mipa ahi jou teng jongle chun chuche chu kichepi nalai ahi ni. Hijeh chun minu mipa mopohna vang hi, hiche modern education system ti ding tai. Hiche research tamtah in min abol a, hiche chu ahin pohdoh ho pau khu, minu mipa jong hiche khu kala la teng le hiche counselling ahilou le seminar ahilou le training chu gajao ngai e kati ni. Hichu hetlou tamtah kihedoh ahi. Chule AI ngaito lou chu important ani kha. Athoh na thupi kha kha e. Ya chu chu dei ngai hin. Chuti bang bang a chu, hoja ho jeng jong hi, ahilou le school founder ho jeng jong hi, tua dia private school bol ho hi training che u hinam ti kaginmo e. Kalunglut mana, kathadop mana, kapohgih mana chu school kamoh phu ngan ne kaki ni. Keihon school jong kana phut uvin. Ahivanga training neilouva school kana phu kha u ahi. Hijeh chun tu khang a vang hi, hetna ho jouse vannoi leiset hi, ikhut phanga, ikhut jem mu banga, kimu thei ahi ta jeh chun. Hiche vannoi leiset in system chu ipi ajui em, Indian system ipi ajui em, ahilou le South East Asia chu ipi jui thei em ti pa chu. Hiche global system pa jong chu study bol ding, chuteng le eima local system jong study bol ding. Hiche chena lhungpi kati na hi study. Hiche ho jouse chu akona chu hung kibulphu a, education inpi chu sadoh ding ti hi kei lunggel ahi. Ahoi mama jingin, adihsatna, mental depression ahilou le, chapang khat thungailou mana boarding a gathah doh a inju teng le mental depression ahung hi a, chapang chun hitabang boina ho ahin to sanga hi, in a um parents ho hin very friendly na, loi le pai tabang kikop, iti ham khat na boarding a chu thungailou a hung kithah doh ta jong le, warden hon, oja hon jong lungset tah a ibol uva le chun chapang ho chu sipmo ahipoi, puijang mo ahipoi ti chu ahi, ahoi mama jing ahile tuin Pu Letkhogin koma ana che kit nau hitin. Tua eiho private school hi thinglhang hon jong hi atam mama jing tan na. Chule very competitive ahin. Iki competitive ho hi gave na hile, chapang ijat ham, ahilou le, ikhat, ipi ti da, oja ijat ham ti ho lang hi ha kivet uvin na. Asunga ipi um ham hi ive pouvin. Boarding fee jong, Tamtah tah boarding jong asunga itobang rules and regulation um ham, kacha hin ajui jou ding ham, ajui jou lou ding ham ti khol louvin boarding fee chu atam ahile phajing ahi, boarding fee atam a le neh le chah kisuh e ti ho mindset hi inei uvin na, hiti lang ahin. Chapang ho hi imo het lut uvin. Boarding a um khu bai hilou ahi, athengpet in kisei le na. Rules kijui ahi in ahi. Hiche ho hi, hiche ho in jong le chapang khat chu iga sol lutna, icha khat chu iga sol lutna, iga umsah teng le, in jong le ama dinga chu aha ahi, ahile in langa hung marak, ahilou le ipham khat jong chu marak ding na, boi den ding ahin. Hitobang ho condition um louna dinga parents ho hin itobang lunggel inei u ngai ham, na lunggel dan hin sei. Hai. Chua, i upan sei banga chu, icha chu boarding a iga koi a le chun, boarding a chu thepna um ding hilou chu na. Hiche na dinga chu pung 24 lah hi school kai hi jingkal 9:30 AM a pat a hi atamjo hi 3, 2 half na, 2:30 ahilou le 3 PM chan gei bou hi oja toh kivop e. Achutia le hin keima mudoh lai hi another pung sese chu a parents toh hin kivop chu. Achutia le, oja ho mopohna sang chun a insunga anu le pa mopohna hi atamjo e ti chu kasei nom e. Chule, i un ahin sei ma bangin, hiche, ichate le ei anu apa kikah a hiche relationship pa hi ahoilou tenga le, mi tamtah chatvaina hi, jouva isei ma bang uva chu, boarding a dan apoh jou lou jeh a hung jamdoh, in a jong lut ngam talou, boarding a hung le che thei talou kiti chapang hi, kei khoi jenga jong tamtah kamu aumin na. Hitobang chapang ho chun, ajotna diu chu adang um talou. Ajona chu thingnoi a gava lut ham khat. Ahilouva le, hoilai ham khat a, mi thilgu a gapang ham. Lamlen pang dunga, lamlen pang dunga vahchavei a hi, um hi tamtah kamu hi chun. Hiche hi nu le pa te hin, chate kivoppi di dan u hi, hiche hin angaicha khoh mong mong a, kalah pen in kagel in. Hoitah a, eng hou talou ding ahilouva le, Hitia gim bol talou ding. Ahin suhkhel phat na chu, asuhkhelna chunga chu gotna pe be ding kiti kit na le chun chapang dinga chu sang cheh, sang cheh. Tuti sang cheh cheh, achaina le chun icha chu achena ding lampi chu amun hoilou lang chu gahi ahitan. Hiche le hin kakoi nom chu ipi ham tile, chate le nu le pa kikah a kivop ding dan hi osang man lou ding. Icha hi iloipa, igolpa banga kivoppi ding, kihoulimpi ding, kisah theipi ding, kichep khompi ding, ti ho hi kadeisah e ti hi kaseidoh nom e. Hoi mama jingin, chapang chun abolkhel jong atamjo hiding ahin, abolkhelna, ahiloule lhinlelna ahi nei tengle, phosal a sensal sanga chu, here I am na, kei kaum nai na, ipi dinga nalung neo ham. Oja hon jong, school a na. Ajeh chu judge bol dinga kium ahipoi na. Oja hon chu ahil dinga um ahi, nu le pa ahil dinga um ahi. Lamkai dinga kium ahi chu. Hiche chu lamkai ding ho chu mi chapang chai jeh a chu judge hin bol tengle, inju tengle, amaho dinga sung hahsa inju le chekhelna tamtah ahin nei kha. Chu ho jeh a jong hi chavang ho hi soh hi maithei jong. Angle khat a ga gel le na, hi jong hi kit maithei ahin. Ahoi mama jingin, parents ho le oja hon hiche hi gel khotah a, giltah in igel ding uva chu, kahin, ipi ti ding ham, tahlah u ahin tin, ahoi mama jing ahile tuin Pu Albert koma nache kit nau tin ahile Pu, tua ihin sei ma bang u chun, eiho thinglhang lang school chule school seh seh hilouvin high school jong itam uvin, college jong inei tauvin, higher secondary jong ium uvin na, school thupi tahtah building jong asong song isagam tauvin. Hiche ho hi ipi ti ding ham, iti ikivaipoh uva, iti ikhat uva hi ahile, hitabang problems, ahiloule hitabang thil hung soh ho hin, eiho a dinga ipi ti ding ham, kivendohna hithei ding ham. Injo a hin sei banga chu, school bol ho jong atamjo business maimai a bol na, training bol lou. Sum holna maimai a bol, gam kangailui, kho kangailui, chapang kangailui ti jongle training bol lou ahin na. Hijeh a chu hitabang ho hin, how can, iti abol uva hi ahile hin, adihtah chu abol uva, adihtah chu ahin bol tile hitabang problem hi soh thei lou ding ham, suggestion neocha nahin pe u. Kipa ume. Ken school bol ho koma kana sei jing hi, adeh a government ho a chule government in min chatna pathap ti banga khu phatakeiya ajo atoh lou thu hin phatakeiya chena ding le dan anei a kisemsa um in. Ahia private na ho hile ivet na le very enterprising ti chu khantouna thei tah lam tah danga business system hidoh ahi. Hia chu amaho hi abul ga kisei tadi le industry la industry phapen chu school phudoh pa hi ahitan ahi. Ahilou le boarding school phatah a run bol pa chu. Ahinla eiho hin tomngaina le pohgihna a bou imoh bol u hin area English pao chapang hon ahet khat le tia hi imoh bol jing u hi. Ahivangin tu chu akhang toh kitoh a chu inja seima bangin hiche dan um ho, education dan um ho pa le education chena lhongpi ding um ho pa hi school founder hita ta, secretary ho hita ta, chuteng le management, board of management hon chu ho hetchen ngai. Ani channa a, oja ho jong hi private school association ho koma kasei chu hile, sum dong khom uvin lang, teaching method, learning method kiti ho hi. Kum khat le school khat na hin school nga le gup chu kigong khom uvin lang ti chu training chu bol uvin. Ti chu ahile na B.Ed, ahilou le BT training kiti ho toh kibang ahi. Kum ijat ham ti chu hapta khat khat, kum khat a hapta khat khat a kibol a, kum nga ham ibol jou teng le B.Ed toh hung kibang ding dan, ahet nau chu ki B.Ed toh hung kibang ding dan a um hita chu. Chu chu kibol uvin. Hichu nangho hi koima chan jong government a nangho B.Ed nasim le ta, nasol nau jong um, provision jong chu um jou behseh lou hi. Hichu nangho jong in ti chu kibol uvin lang, school naphu ngal uva le industry hin industry system chun run bol ngap ve tauvin ti hi mipi ho tilkhouna kana sei jing e. Hia chu amahon jong hin hiche ho hi ahet u ngai, abol u ngai. Chule parents ho hi training mun tuma kache kiti chu hahsa jep ahi kha jongle parents ho a vang hin houin sunga hi hiche Pathen thu Reverend ho, Pathen mi Reverend ho le Pastor ho hin hiche lampang ho hi amahon jong hi BD jil ho khun chu ho jouse asim thau kamu hi syllabus a khun. Achutia le hiche hi subject khat na la a, Pathen thu Bible chang toh kitoh a hiche pa hi parents and minu mipa le chate education lama kipunkhom ding dan le kiloikhom ding dan le kigolvop ding dan pa khu asei jing keu ngai. Hichu atamjo hi kasei khel jong le Pathen in ngaidam in tin. Bible sei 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 ta hih uvin kati hi. Reverend ho, pastor ho koma ja um ta, Reverend pastor ho. Hiche ho na adang education lam hita ta, economic lam hita ta, environment lam hita ta, nahil ho jong chu Pathen thu hi. Hichu Bible khu ken kavet na hile, Genesis a kipat a khu, semtilbul a pat a khu, environment ana sei a, abana hinkho ding asei a, abana leng kivaipohna ding le society kivaipohna ding asei a. Achaina a khu nunga imu diu Revelation a hi tu khanga hung chu ding, tu khanga country country ho, chuti chu agam agam ho kivaipohna chungchang le, kidamtona ding chungchang le, kidouna ding chungchang le, kitohna ding chungchang pa khu Revelation a khu asei lha am ta kala hi. Achuti a le hin Bible a hi thil jouse kimai hi chun Bible base bol a education system jong chu eihil tha uva ahile, amaho dinga chu sei chamkim toh chamkim pa chu hidem. Hichu atuma parents ho dinga training gache kiti chu koiman i arrange eibolpeh lou mai thei. Aum kha jong le kajao ding jenge ti hi kasei. Hiche chungchon a chun education toh themjil toh kilai a um chu eiho hin student organization nei uvin ahi. Amaho jong hin, amaho hi eiho dinga torch bearer ti chule meivah tabang ahi tauve. Amaho jong hin, hiche boarding school kibol ho, school kiphut ho jong hi, athil ho jouse hi, a location hen lang, a structure hen lang, chuteng le ikhat, teaching and guiding method and technique hen lang, hiche ho jouse jong hi amaho hi mit hah jep ahi uva chu, kholtoh u hen lang hiche chu chena ding ahi ti hen lang amaho chun lhangsap u hen lang hile, ahilouva le thupeh nei u hen lang hile chun, hiche jong chu hung pha ding ham. Hiche keu seh chu hilouva, ibol jouse u hi social welfare mopohna jong umin, education department mopohna jong umin, chuteng le Anganwadi ho bol mopohna jong umin, hiche ho toh chun convergence ti chu loikhom ngai in ito chu. Hiteng le chun education system pau hi hung pilhing dam ti ka kinepna hi. Hoi mama jingin, Pathen thu base bol a na, education hi transfer bol ding chule, ibon uva kipunkhom hin, ipi ti da kikhelna ahin podoh thei dem ti chu in, ahoi mama lheh jing. Ahile, Pu President koma nache kit nau tin, tuchung Standard Robert School a thusoh hi iga vet uva ahile, akai hon jong, warden hon abol gim dan ho na, punishment apeh teng le jan khovah keiya adinsah ho tobang ahilou le, avoh dan ho jong sa tobanga, sa le nga kibol banga abol ho, chule, ipi ti ding ham, adang dang tamtah asei uvin. Hiche ho hi amaho seh seh a ahilou ding ahi. Eiho boarding jong school tamtah inei toh kilhon chun boarding jong tamtah inei uvin. Oja khat, warden khat in abol dinga kilom lou, chapang khat a treat dinga kilom lou tah a, a treat jeh a jong chu himai thei ahi, depression hi jeh a jong chu hi khat hiti ti jong chu gel khat ahin na, ipi ti ding ham, group khat chun. Ahile hin nalunggel dan a hi, boarding warden ho hi ti taute. Ho hin, amaho hin iti student ho hi iti handle bol u hen lang, iti khat u hen lang hile very friendly, in tobanga agel thei uva, hitobang ho hi sohmo thei ding ham? Te, eiho especially thinglhang a, eiho school ho, boarding ho a ding hi, nalunggel dan hin seipeh u. Hiche Standard Robert School chungchang thu hi imit tah chu kimu lou chu ahin. Ahin thu kija chu hile, boarding a um ho hi, kah le warden ho hin gancha jep ma jep uva, ahilou le jan khovah hil hil a pam langa umsah kiti ho hi thu hi kija ahi. Amit tah vang chun kimu lou jeh chun, ahi ti mong e ti chu kati ngam pon, kasei ngam pon. Ahin hitobang dinmun ding chu ahile vang chu, totally ken jong condemn kabol ahi na. Ahin hiche toh kisai a hi thinglhang a jong hi, eiho thinglhang a jong asoh da thei thil hilou hi chong hi na. Hichu amaho jong mihem, eiho jong mihem ihiuvin. Chule, jouva hiche in patnau chu, akipatna chu ipi hung hi lele em tile family. Insunga kona hung kipan ahi ti chu kamu chu. Jua sei bang wa chu, icha khat chu, eiin, ei koma chi athak behseh in chi, chi pa hi bol dinga kikoi doh lou le kiti chu na. Ei sunga peng icha bon chu in i handle nom lou va le, mi khat mopoh sah ding kiti chu, chu atoh kha hi. Hilou a, ka gel dan ahi kati hi. Ahinla, hiche la hin, eiho thinglhang a ding hin ga kisei hen ahile. Phaisung toh, chule thinglhang hi themcha khat khat chu kibah louna chu um intin. Hitabang dinmun vang hi ahi dinga le hin, oja hin kichat da sah hen lang, school chapang ho hi, ahin athei chan hin. Kija vang chu kija sah hen na. Ahin, mihem hi kichat na le, tuhin, nang hin na kichat lang, imacha kasei ngam lou di chu ken jong na. Hia chu mihem hi kichat na le thu kisei ngam lou, kibol thei lou, kichat thei lou hi. Ahinla, kija sah tho hen lang, kiloi vop pi tho hen lang. Anuina diu jong ahilou le, thusim neocha cha ho jong ga seipeh thei hen lang phat ong kah le na. Boarding kiti ho, hostel kiti ho chu mi apung timing a chu kimangcha hin. Hiche phat ong kah lah cha khat a chun, ahilou le walking ga lhai doh pi ham, che doh pi ham. Phat ong anei kah hin, oja hiche warden mopo ho chun, school chapang ho kom hin, kichat da sah thei hen lang, kija sah tho hen lang, kiloi vop pi le, hitabang thilsoh hi ngaikham jep inte ti hi kasei nom. Aban le cha chun add on khat kasei leng. Warden hi school khat hin boarding ahon na ahile, boarding le hostel ahon na ahile, warden hi achom bile a koi khu pha ham ahilou le, warden jong pansah langa oja apansah khu pha ham? Hui chi chu pulap ma pansah um ahi na. Warden khu achom bile um hen lang hile pha ham ahilou le, warden in oja jong sun le ga panga chapang avetsui khu, hiche khu iti na gel am, hiche chu cha. Chulai hi, ajeh chu hitabang bol hi itam vi. Hiche lai hi nang tu masang in mi khat in jong ina dong kha in na. Ken hiche mong vang chu kati nom lou hin. Atum bile a warden khat kikoi khun, aman hostel le boarding sunga a treat pa chule school a toh hin kitoh jep lou jong um jin na. Ahile school oja khat chun warden jong chu apoh tha le chun school a alhahsam lou a le boarding langa chu lhasam ding dinmun hi kamu kit in. Hichun, hiche pen vang hi apha in, hiche pen hi aphamo e ti vang chu kasei thei behseh poi. Keiho langa jong khon um in, atum beh a warden um jong um in, chule oja toh warden toh kop tha a, lo themcha khat ahap beu le na jong um in. Ahin ken hiche pen a vang hin, ahithei le vang hin, atum a, achom a akoi pau hi phadam kati. Ka point chu na. Ajeh chu, hilang mi boarding dan jong chu, a school a bep bep ma chu khauh tah min, tho phat, kisuhtheng phat, walking phat, ti a chom chom atum anei soh kei, hiche chu hoitah a mi khat in an maintain a le chun school langa chu lhasam jep dingin kamu e. Hichun atum a akoi pau hi phajo ham ti hi kasei nom e. Chuti le amaho jong kimanchah khomna phat jong aha nei diu, aman jong a weakness aha het ding na. Chule aha kiloikhompi ding ti sei ahoi mama le. Ahile tun Pu Albert koma che kit nau hite. Boarding le hostel isei uva hin, boarding le hostel chu ipi dinga um ham tile school khat um jeh a ahi in na. Pu ahile, tulai eiho private school ho a hin, ipi ti ding ham, student ho kitreat dan hi, punishment kipe dan hi, school atamjo vang hin capital punishment vang hi ipailha tauve. Ahivang capital punishment sanga ahahsa jo chu ipi ti ding ham, thu hi ahin na. Mi khat chu vei ata ivei sanga chu ipi ti ding ham, apoh natna tah khat chang khat isei chu chapang dinga chu apoh hah jo ahin na. Hitabang punishment kipe ho hin chapang khat hinkho dinga ichan geiya, ipi ti ding ham, mental stability ahilou le, mental depression ahilou le, lungnatna, pohnatna, depression ape thei ham. Hiche ho hi iti bol uva ahile ingah thei diu ham, china lunggel dan hin seipeh. Kei jong parents, mi pakhat hina a chu school ho toh kakiloikhom dan hi hiti ahi. Chate chungchang hi kadoh jing ahi. Chuteng le tulai internet um tah jeh a chu bailam khen a itahsan mun kakiphai jongle kidong. Itahsa iphah teng le chu doh thei thei chu kidong ahi. Hichu khat ahi. Chi chu hi teng le, i chi ka sei lo na pa chu hi teng le, chi hi teng le chun, in jua i cha chungchang chu amaho an jong het ben tin in jong ki het be hi ni. Chi chu point khat hi na ka koi nom hi ni. Chi chu ngai kho hi ni. Ani chana punishment le threats kiti ho hi a um nai. Ahivangin hichi ho jouse chu tua hi chepi lou ding tia school jenga jong hi scale fit khat ho hi amanchah lou ngai tai. Mi vohna kham lou hichan cha khat ho. Inchi 6 ham bou hi kichoisah ahi tan. Hichu aja pun, hichu asa peh a luchang khat ham, aphasam khat ham um ji hi ni. Hijeh chu punishment kiti mong mong hi school culture le behavior chonchan le khanchan a, a custom a, eiho pao kisei a custom a um lou ding tina ahi tan. Amavang kivaipohna pa hi hetthemna. Hicha chu hetthemna um kit lou a le chapang jouse chu hil lou tamong hi kit ding tan. Hijeh chu punishment pe thei, dandi pe thei chapang khat chu ape ding pa oja le authority neipa neinu chun ahetthem ngai. Mihem hinkho a hi, mihem khantou growth na hi kavetna hile, koimacha achonse nom ki um lou hi ni. Koimacha agilou nom ki um lou hi ni. Koimacha ase nom ki um lou hi. Koimacha para pha nom lou, lesson pha nom lou ki um lou hi. Koimacha angka khot nom lou, het dang e ti lungthim a um koimacha nei lou hi. Ama himona chu um ji e. Jolalna himona. Hichi hi jolalna himona um teng le chun, chi chu authority kiti le oja ho le, school nei ho le, hetchen uva, amaho level a solution pe thei, solve bol thei, suhdamna thei, jandamna thei pa le chapang jong chu hetsah themna le thalupsahna thei pa chu abol diu hi. Chi chu ama hin monitoring system akisem a, hichi hi, hichi ni, hichi kahetsah in, akit ni ni achonchan chu khel le, Alai kasim thisepna an sim e, ahung hat be, ahung hat mo poi ti. Hiche chungchang report chu, hiche chungchang chu monitoring report chu anu apa hetsah kit ngai. Anu apan het teng le hiche lai pa chu iti bol dam. Ina hi keiho kin kahil lai le apa anu kahi jal in akingehsah in ahilou le akap jing jing in. Achuti le inheng pa, veng sunga, kho sunga pa chu nanao hi themkhat ga hil ta din ta bolsah thei ham. Chuteng le chonchan lang pa hile koi tabang chapang khat chu agi agilou kium hi ni. Ojo umlou popo le mi choh nga kisap ma, manchap ma kisap ma, lekha hel la kijil la kisap ma, hitabang chu um hi ni. Ojo na pho pho vanga tang thei lou me. Chong chu parents hetsah ding, parents in amani minu mipa hina chu ajo kit lou ahile, veng sunga BIF lamkai ho ham, youth club lamkai ho ham, ahilou le area len jep ma, block nga subdivision na KSO lamkai ho ham. Hiche child psychology ati uvin hi. Chapang psychology le chonchan ding pa, behavior pa, hethem ho khat chun, ahilou le pastor pa ham chu counseling bolsah ngai e. Hiche chu hile, enjoy seu. Punishment ahilou le threats kiti kichasat pa ho jouse jong chu, a chu kihuidoh in tin. Hiche khosunga pastor hita ta, khosunga ojapu hita ta, KSO lamkai ho hita ta, minu mipa hita ta, a u thei, a pa thei dol jong chun hiche chu abol thei ni. Koi tabang chun, helou hela, ama dinga chu ima hilou. Song kisap sap, songa numei ho pu ga kisap ma. Ahilou le loipa pu chu ga kisap ma. Ahilou le loipa chena, lampia chena ga kikam lhu a. Hicho chu mi ni. Hiche chu hi ahile, ojo na pho a, atan ta lou a hi jong le. Khosunga mi khat, anu le pa hilou le, khosunga anu pa nganse mi khat chun, atahsan mi khat chun, ama dinga aja thei dol, agin thei dol khat pa chun, hiche pa chu avoidance ti chu, heidohna thei lampi pa chu. Alungthim a hiche, lungthim le thisan chu aputna lou ding lampi pa chu, sempi thei ngai ham ti chu, keima lunggel kahin todoh e. Ipon chake wa kitho khom a na, thu a pui zang pa chu effective zo di ham chi chu ahin ahile, ahoi lheh jing in kipa um in. Ahile tuin Pu President KSO Ukhrul District Committee chi kino hitin. Dan hi, oja ho a jong chu dan ana um nante, ahinla school chule boarding ho a hi atamjo i vet na hile, chapang ho dan jeng hi akisem in na. Warden ho jong hi dan sehpeh thei hilou ham? Jong hi question khat hi na. Feedback comment hi, thil jouse a tulai feedback comment a kichat hita chu. Ahile hin nang gel dan a hi, ipi ti ham, oja ho ti tau te tun, warden ho ga focus a ji chu hostel boarding a thusoh khat chungchang hung kihou ahi na. Warden, boarding warden ho, hostel warden ho hi, amaho hi ipi iti monitor kibol le, amaho treat dan, amaho in rule abol dan, ipi ti da rule and regulation achalai dan ho hi, iti lampang a hin, ipi ti da ruling body ho hin bol lou hen lang hile, ipi ti da ham, aphatna ho, aphatlouna ho, ahile student a ill treat dan ho, ahile chu ho hi matdoh a, thu asang hung so masanga hi correction um thei ding ham, na lunggel dan khat ni ga hin seipeh ding. Amen. Jat dang thu langin kisei dan, eiho Kuki society a dingin kisei hen lang hile na. Eiho Kuki te i hin dan u i chepiu hi, mi toh ding i sei le i thip mo, ei toh ding chu na, jao ji lou hi chu. Atua jong chu, hitabang school, joh a i sei bang uva chu school authority ho chu, school authority ho dinga boarding ham, hostel ham warden pa chu school chapang ahi ngai chu. Na, school board a dinga chu kati. Ama, hiche boarding warden pa chu school chapang ho a dinga chu oja ahin, chule ama oja ding chu school authority ho chu ahi ngai. Hitabang khat, hiche disciplinary khat noiya chu um lou va le chun, oja hi jeh a chu school chapang ho chu pung hi an hei ti diu then lang ama adei dei a che thei chu. Chilai tah chu ahi na, adih lou. Oja khat ahi jeh a chu kimo tahsan a kimo ngansi jing chu na, hiche chu ahi. Oja khat ahi vang a chu i sei ba bang ma chu ama chu mihem ahi na, mihing hi a. Hia chu ken ka sei pen chu school authority ho a dinga boarding Alule hostel warden pa chu school chapang ahi ngai. Ama a rule chu kona chai ding ham tile school authority secretary ham ahilouva le, founder pa. Founder pa ham, SMDC ho chu ama a oja hi ngai chu. Amaho discipline noiya, amahon dan asem noi uva chu hiche boarding ahilou le hostel warden pu chu achon ngai. Achuti louva le, oja hi jeh a chu koi jong anel ding. I oja kinel khalou chu na. School chapang ho chun min akichat toh, hoilanga oja pu chu nang nahi tile, keiho kahi ti diu ahi ti chu, ei kei jongle kisei lou ding, koi jongle chu sei lou ding. Hia chu warden pa hi, ama hi discipline khat noiya um chu ngai e ti kasei. Ngai, ngai. Hoi mama. Hoi mama jing ahile. Tuin, Pu Albert koma nache uvin tin. Eiho Kuki society ti taute thinglhanga, ipi ti dia hitabang thu ho hi, ahilou hitabang boina ho hi ahung so masanga hi, preventive measure ti taute na, kicheksin dan point khat le ni chomcha ni gasei peh vo. Boarding le school bol ho adih dia. Hiche hi mipi ho jousen jong, mi lunggel thei ho jousen jong gel u le hen het diu ahin. Kichat umtah thil ahi. School sunga chapang kikhai le ti chu, school neite dinga jong chu nomlou ding, a boarding neite dinga jong chu nomlou ding, minu mipa ding le agamsung dinga nomlou be thil ahi. Ahivangin la, leiset hinkho hiuvin, hiche imasang uva um tabang thil ahi. Hichu, aphalanga thil tamtah deiya isot vang uva chu, akah lah teng le ase langin jong chu vangsetna le phatmona jong chun inkho lampi uva chu injui peh u ahi jeh a chu, chu hi, kichat umtah vang chule, chuteng le dei, ahung soh dinga dei umlou thil tah ahi. Hijeh a chu, hiche hi, thil ho jouse hi ahung so masanga hetthem ngai e kati. Sap paovin understanding ati. Hichu, development scheme akibol ahin, ahilouva le 5 year plans, 10 years plan akibol a khu, apha ding lang se hi kigol lha a, Aphalou ding ahung chu ding sese jong kibol lha ahi. Hichu nungteng le monitoring itiu, evaluation itiu, ahilouva le inspection iti pau chu. Hiche chun ichan gei lampi chu ijot tauvam, ichan gei chu apha chu itoh tauvam ti vet na ahi. Hia hi tuhin government in achepiu khat hi dashboard atiuvin ahi. Dashboard chart kiti ahi. Dashboard chart hi ima ahipon, hiche hi toh ding sese um a, atohna ding period kisem a, chule benefit ijat in amu dem kisem a, chuteng le a scoring ti chu achievement chu lhung hitam lhung lou hitam ti chu, hiche management to manager khat ti taute, ho hin chu jouse chu anei ding ngai. Chubanga chu parents jong hiche chart khat khu inei diu ngai ham? Ahilouva le school neipa jong chun founder pa jong chu khu akisem ngai ham? Ama level a khat akisem ngai. Oja level a jong chu sem ngai. Boarding master level a jong chu sem ngai. Hiche chu hiteng le hin mihem chun hoilai lampi chu chutna, hoilai khoni chut chu ahin chut hitam ti chu mu chet hiteng le chun semtouna phat chu inei uve tina hi kei kinepna ahi. Kipa um lheh jingin, ahoi mama jingin. Ahile tuin Pu Letkhogin Kipgen, President KSO, chomcha khat hin seipeh uvin lang. Student, school kaina school ho chule boarding hostel ho koma na vailhahna nom, especially ho thinglhang a dinga chomcha naga seipeh. Ka vailhah nom pen hi, oja ho hin school student ho hi student in simda hen lang, achate bangin gel hen lang. Chule student hon jong oja ho hi apenna anu le apa bangin gel hen. Achesa tarik 18 ni a Baby Sana ana thina chungchanga justice amuna dingin jong Impact TV Kuki Channel in panpina akinei jin, ama dingin akiding jingin, chule athina chungchona jong lunghempina ahin kiphongin ahi. Tunia dingin Agenda Manipur Discussion Hour hichan hin akichai tai, chule tunia panel hung teni jong Impact TV Kuki Channel thalhengin kipa thu kahin phongin ahi. Hiche hi ahi tuni program, tuni program iphatchompi nahou Impact TV Kuki Channel official website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Tunia dingin hichan hin akichai tai, nabonchauvin mangpha.